E situacion actual di pais Aruba ta den un di factornan, segun Aruba Trade and Industry Association, esta ATIA, pa no introduci asina yama mededelingsverordening. E obhetivo di mededelingsverordening ta legitimo y tin como meta pa mehora e competencia pa asina e resultado final ta na fabor di consumidor. Con e mededelingsverordening ta beneficia e consumidor? E mededelingsverordening ta percura pa tin mas concurencia, pa percura cu instancia existente no haci afspraken cu otro over di prijs. Ta pa, por ehempel, na aña pasa, of 2 aña pasa, tin e voorzitter Neelie Kroes cu e Europese Unie a leg op un boete riba Microsoft pa un par di miyon pasobra cu tabata manipula cu e prijs. Esey ta e obhetivo di un mededingingsverordening, pa kibra esaki. Pa si tin sprake, si tin caso di, por ehempel, monopolio, pa percura con pa haci esaki mas eficiente. E mededelingsverordening a origina na Europa y na unda el a resulta ta efectivo. Si bo bay back di unda e mededingingsverordening a cuminsa, el a cuminsa pa integra e mercado di Europese Unie. Kiermen tur pais existente den Europese Unie, ya cu ya nan a cuminsa. Awor cu nos a coy e wet aki klakloos nemen over di Europese Unie pa e situacion di Aruba. Aruba ta hopi chikito. Anto, pa e motibo nos ta bisa chikito y tambe costa hopi cen. Anto, mirando e situacion financiero di Aruba, caba, nos ta pensa si esaki ta necesario awor aki, awor aki. ATIA ta diferencia ariba varios punto relaciona cu e transparencia di organo aki. No ta paso e mededelingsverordening ta funciona na Europa sin problema, ta significa cu esaki ta e mesun caso na Aruba. ATIA ta menciona alternativanan cu tin en bes di e mededelingsverordening. Nos ta kere cu tin otro instancia cu por haci cierto di trabou aki na luga di lanta un organisacion nobo di gobierno, treciendo gasto riba e payroll, mas ambtenaar den aparato, unda cu ya caba tin organo. Dienst en Huurconsumentiezaken ta un organo di gobierno cu por cumpli cu e tipo di trabou aki. Pero tambe nos puntra nos mes si esaki ta e momento adecua pa un organo asina aki. Si Aruba tin un necesidad pa algo asina na un isla chikito asina. Nan ta papia di kartelvorming, di price fixing, pero ora bo wak mes unda specifico nan ta wak esey. Aruba ta un mercado chikito, concurencia cu nos tin na Aruba no ta solamente onder elkaar, dus compania cu nan mes, mas nos ta competi tambe cu compania di exterior cu ta participa den cos, cu no ta contribui na economia at all. Dus no ta paga premie, no ta paga belasting. Y di otro banda, bo tin cu nos clientenan directo. So, hoy en dia, no necesariamente bo tin un marca, zekermente cu abo tin sole right pa bende. So, bo por cumpra pa internet, so, bo tin no solo groothandel, pero kleinhandel tambe ta competi cu un tercero. Dus, ami ta kere cu, of ATIA ta kere cu tin un competencia hopi fair na Aruba as is. Anto, e necesidad pa bin cu un organo asina, pa bin controla esey, e ta kere no ta necesario. Na otro banda tambe, locual ta trata e big cost drivers entre otro instancia di gobierno. Y gobierno mes no lo inclui den control cu mester tuma luga. Aruba ta un isla chikito na unda un solo luga ta encarga pa produci awa y un otro pa produci coriente. Esaki ta conoci como monopolio. Unda e probecho ta pa e consumidor en general. Mi ta kere esey ta e punto cu añadi na budget, pregunta cu nos a haci na parlamento tambe. Aki cu necesidad awo di algo asina aki, si bo tin otro manera pa haci y cu ya caba e mercado regula su mes, ta relativamente bon caba. No tur locual ta funciona den pais grandi, ta adecua pa tur tipo di pais chikito. Mucho menos pa un pais chikito manera Aruba, na unda ta dificil pa mantene 100% transparencia. Tambe nos ta preocupa y nos a cuestiona con e autoridad cu lo wordo instala por funciona independiente. Independiente di politica, independiente di comercio. Mirando e escala chikito di nos pais Aruba, mirando e interrelacion cu tur partidonan tin cu otro. Paso un e carni, al fin y al cabo, tin un dicho na Hulandes, e carni no por worden gekeurd door de carnicero. Pa Noticia Anochi, Roseanne de Wever. Conclusion di un estudio di Oficina di Investigacion Specialisa den Economia ta cu un isla chikito manera Boneiro ta dificil garantisa transparencia di un instancia sin cu influencia politico. Ademas, e ta un profesion cu ta rekeri hende specialisa den e tipo di trabou aki. A propone pa introduci un instancia cu tin como tarea pa controla tur e isla cu ta cay bou di Reino Hulandes.